Xefe Kaza Militár interinu Prezidénsia Repúblika, Major Francisco da Silva, rekoñese ko'alia sala no husu deskulpa ba família matebian Isaac Sinarai da Costa. Tuirmai klarifikasaun Xefe Kaza Militár interinu Prezidénsia Repúblika, Major Francisco da Silva, inklui klarifikasaun rezultadu enkontru Prezidente Repúblika ho Konsellu Superiór Defeza no Seguransa. Iha loraik ida-ne'e ita halo konferénsia de imprensa ida-ne'e atu hadi'a fila fali liafuan sira ne'ebé maka horisehik iha Konsellu Superiór Defeza Seguransa dia 10, ne'ebé maka ko'alia sala iha ne'ebá atu hadi'a fila fali. Tanba ida-ne'e maka konvida maluk média sira atu halo loos tiha fali liafuan sira ne'ebé maka ko'alia. Liafuan mensajen maka ne'e. Liuhosi oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak atu deklara ha'u-nia deklarasaun ne'ebé mak fó sai publikamente, horisehik loron 10 fulan Janeiru tinan ida-ne'e, iha Palásiu Prezidénsia da Repúblika, depois de enkontru Konsellu Superiór Defeza Seguransa. Liuhosi konferénsia imprensa hamosu ona preokupasaun iha públiku, ami respeita tebes pozisaun ne'ebé mak públiku em geral foti ona hodi kontra ha'u-nia deklarasaun. Iha pontu balu ne'ebé maka ha'u hakarak atu hato'o iha biban ida-ne'e, maka kona-ba disputa rai ne'ebé maka ligadu ba iha kazu asaltu malu iha Dili laran tuir públiku hatene. Ha'u-nia deklarasaun horisehik ne'ebé ba faktu katak eziste kazu disputa rai oioin ne'ebé maka mosu iha territóriu Timor laran tomak, la'ós iha Dili laran de'it, disputa rai ne'e iha ne'ebé de'it. Maibé kazu sira ne'ebé asaltu malu, oho malu ne'e iha Dili laran. Inisialmente entre ema na'in-rua, ema A ho B, ou família rua. Depois da'et ba iha balun, kuandu ita Timor ne'e, ita-nia kultura, wainhira iha diskute ema na'in-rua, entaun ema barak ke hakarak mai haree. Entaun haree ne'e balun ke pasa informasaun sala ba malu, dehan, oh, ida-ne'e ligadu fali ba iha ita-nia maluk tanba ita-nia maluk ida-ne'e baku fali ida ne'ebá, entaun ne'e ligadu fali ba arte marsiais. Loloos ne'e arte marsiais naran ita la temi, maibé públiku temi atu halo para hamanas situasaun, entaun dehan arte marsiais A ho B. Tanba ne'e maka hamosu problema arte marsiais iha Dili laran, kapitál Dili. Ha'u-nia deklarasaun horisehik ligadu ho ida-ne'e, kazu em geral, só ke iha ha'u-nia deklarasaun laran, ha'u la halo separasaun ba akontesimentu sira iha Dili laran, ha'u ko'alia em geral, devia ke halo separasaun. Kona-ba alegasaun envolvimentu iha arte marsiais ligadu ba iha vítima sira ne'ebé maka mate ona, informasaun rekollida sei iha prosesu de investigasaun. Ikus mai ita sei rona hosi Ministériu Justisa ka hosi parte Justisa nian maka sei fó sai kazu sira-ne'e, ida ne'ebé maka loos, ida ne'ebé maka sala. Horisehik ne'e, ha'u tama sala tiha temi fali ema nia naran ka arte marsiais nia naran, sala ida-ne'e tanba ida-ne'e maka atu hadi'a fila fali iha loraik ida-ne'e. Objetivu hosi deklarasaun horisehik ne'e maka halo mensajen ba juventude sira ka ou líder no grupu elementu arte marsiais sira-ne'e atu nune'e bele halo prevensaun ba iha elementu sira arte marsiais ne'e wainhira mosu problema. Entaun tanba ida-ne'e maka mensajen ida-ne'e maka ko'alia ba maka ba liu tiha fali temi organizasaun arte marsiais ho arte rituál nia naran. Iha ne'e ha'u-nia linguajen ne'ebé maka ha'u ko'alia horisehik ne'e maka ba liu tiha. Tanba ne'e maka nu'udar ema ita sempre ko'alia sala iha fatin balu, ema la'ós loos ka ou perfeitu hela de'it, maibé sempre mós iha sala ki'ikoan. Ne'e maka husu ba iha vítima ka ho organizasaun arte marsiais, arte rituál sira ne'ebé maka horisehik ha'u temi naran ne'e, ha'u pesoalmente, ha'u arrepende liafuan sira horisehik ne'e ke sala, ne'e maka husu para grupu arte marsiais sira ne'ebé maka ha'u temi naran ho família vítima sira bele perdua ba ha'u-nia liafuan ne'ebé maka horisehik ha'u ko'alia sala. Tanba ida-ne'e maka loraik ida-ne'e ha'u bele halo loos fila fali linguajen sira horisehik ne'e. Maka ne'e de'it, Bele iha perguntas balun ligadu ho liafuan sira-ne'e, ha'u prontu para atu hatán. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.